can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Rajiv Milik alangli ta inut nongnam kachethangklong alunsepo-iklo. Alangli penang an Karbi alunjir kelun pon ilitum kadokave sitame arju pon-ik longlo lapen ke alangli alunjir do-an lam kanarjan kabonda pon sitame ilitum thek pon-ik longlo. Lapuson thakthaksi alangli alunjir akimi non puthot akimi Karbi lam kanarjan kabonda pon ilitum kadokave sitame thek pon-ik thulongji. Labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longji lake. Nongnam kachethangklong Karbi lam kanarjan along kacheparjan nangtheknei abangphu abangphi angbong pen akehai Borlongki Timung lapen ke akehaipi Rupmoti Terangpi. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Tove ajo nemang along inut asam iphan theklong, raje keme sining along chiklo ason. Sengve arlo nangsi do, nemang along vang abang ajo ajo nanghenlo, nanghenlo. Aha, alam lo lake jobai bene. Nang seme. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepidun abangphu lake akehai Khonsi Im Terang. Music kepidun abangphu lake akehai Amit Rongpi, alangli ke Nongklar Studio pen. Mohor kenepdun lapen ke labangso lam kanarjan editing abangphu lake Angjok Snapshot. Makeup artist abangphu lake akehai Chingbai Rongpi. Labangso lam kanarjan along choreography kethandun abangphi lake akehaipi Hanri Rongpipi. Labangso lam kanarjan sitame kacheparjan pon tang pon-iklo lapen ke ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan akangthim sitame prapjin pen Nongklar Pictures YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglo nang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pu-an-ik velo.